Nwng tani buini bagwi uansugwi jora nosto khai tong? Nwng tani bagwi buinino uansugwi nini somoino nosto khai tong? Nwng uansuknani nangya buini bagwi, nwng uansuknani nangya boni bagwi. Nwng nini samungo se focus rwdi, nini career se focus rwdi, nini future ni bagwi se focus rwdi, nini samungo focus rwdi. Nwng uansuknani nangya buini bagwi. Buini bagwi uansuknani jora ya tabuk nini. Nwng nini bagwi uansukdi, nini future ni bagwi uansukdi. Future ni bagwi wngnani jora se tabuk, swnamnani jora se tabuk, tangnani jora se tabuk nini. Buini bagwi uansuknani jora ya. Buini bagwi uansugwi nono khoksa chubaglak, srapsa phano chubaglak. Nini bagwi se nwng uansukdi. Tabuk nini wngwi bachajaknai jora, tangwi bachajaknai jora, swnamjaknai jora se tabuk nini future ni bagwi. Kok kaisa tongo, je borok seler boni tabuk anondo wng phano bobisot bwskang bini belai hamya, belai kothin wngnai bini bagwi, belai dukhu wngnai bini bagwi. Haini bagwi jora tong sini nini wngwi bachanani jora se tabuk, swnamnani jora se tabuk nijini jibonno, buini bagwi uansuknani jora ya. Bui aphuru nono sonman rwnai, respect rwnai, jephuru nwng jekunu kaisa kaham, jekunu kaisa naithok wngwi bachakhe, swnamwi phunukhe, wngwi phunukhe, aphuru se bui nono sonman rwnai, aphuru se bui nono nini bumung khubui nono sonman rwnai. Abagwino jora tong sini jekunu no khlainani nango chwng, swnamnani nango, wngwi bachanani nango. Chwng jotono saimano, o hayungo, o prithibio thangwi tongna hwnkhe kaisano nango ekmatro rang poisa. Jekunu khainani thangkhe se, thangwi tongnani thangkhe chwng puilano rang poisa se nangrao. O rang poisa kwrwi hinkhe belai durbol, belai buini sile bonchito. Chwng jotono sio, o hayungo, o prithibi, o desho dam kom manwini bwswk jaita obohela bui bai khlaijak. Abagwino jora tong sini orthonoitikni shokti wngwi bachadi, rang puisano kwrak khe khlainani chaitokdi. O duniya-o nwng naharwi naikhe jotono nugwi mano tei chwng jotono sio. O hayung, o desh, joto jagano tabuk corrupted. Rang tongkha khe nwng jekunu wngwi mano, jekunu naiwi mano, jekunu sopol wngwi mano, jekunu nawi mano. Rang puisa tongkhe tabukni dino jekunu wngwi mano. Abo chwng nugwino tongo tei siwibo tongo. Rang puisani mollo bwswk abo to tei sanani si nangya, chwng jotono sai mano. Rang puisa bahai khe borokno tola khiklai man tei kuchugo tisa man. Rang puisa emon ekta jinis je rang puisa kwrwi khe borok monusyoni mwkhang naikhe se sai mano, mwkhang nukhe se chwng sai mano, mwkhang se chwng maya. Rang puisa kwrwi khe, jodi rang puisa tongkha khe, rang tongkha khe nwng buini slai kubo kwchwng, buini slai mwkhang alada khe tongmano, buini slai sakao kok kotor khe sai mano. Jodi nini rang puisa kwrwi, hinkhe nwng buini slai ekebare mwkhang se alada, nwng chwngwi se tongmaya. Nwng alada se wngwi ma tongnai, nijino niji buji kwrwi tongma hin. Abagwino rang puisano belai khe swnamnani ma chaitoknai chwng. Emon ekta poristiti phaiyano nini family o, nini jekunu ma pha phano wngwi mano, hospital o kwlaidi, aphuru khe se sai mano rang puisani bwswk chwng short. Rang puisa abo hai jekunu accident ba jekunu wngkhe se chwng sai mano. Rang puisani kok sakhe se chini attiyo sojon wngthung, jeno nwng uansugwi tong, borok puidon se mwkhang sompai ma thang, ek kodom pise unslopai bai thango. Rang puisani kok sakhe. aphuru se rang puisani asol chehera nukjago. Nwng jeno uansugwi tong, nwng jeno kha kaui tong, abo phan se nwng o rang puisani somoi khe kwrwi tongo. Abo hai sanai, abo hai ungkuluk unsului thanai. Abo bastob, abo nijini songwi bo wngo, nijini reality bai mili rwi naidi nwng. Rang tongkhe se borok nini loge tongo, rang kwrwi khe nini bondo poito kwrwi, nini loge poito kwrwi. Rang tongkhe se nwng charwma khe se nini loge borok mannai, rang kwrwi khe nini loge borok thangnani poito ni se soiya. Thik abo haino, abo hai hospital o kwlai khe bo, abo hai rang puisani lenden abo hai wngkha hwnkhe se asol chehera jotoni nukjago. Ao, jotono kwrwi, jotono rwi manya. Hai phano aphuru se asol chehera nukjago. Nini kwrwi wng tongmani jorao kebo agogwi phai glak. Nwng jeno bwkha bai uansugwi tong, kha khibwi biswas khlai tong, bo phano se nono aphuru khe unsului thanai, karon rang puisani bepar. Hoitoba kisa misa sahajyo khlai mano, abono nwng bonus hisabe se nukdi. A bagwino rang puisa khlainani jora tong sini chaitoknani nangnai chwng, belai khe saktharnani nangnai chwng. Abono jora tong sini jekunu khlainani nangnai, emon ekjon borok wngwi bachanani nangnai. A bagwino nijini samungo focus rwdi, nijini career no bahai khe teibo kuchugo twlangnai, abo chwng ma nainai, somoi nosto khlaiyani. Tinini nwng abo hai khe step romdi, nwng koyek masni pore nwng nijino niji develop khlaimani nukjagwi thanai. Nijino toiri khlaidi, nijino develop khlaidi, nijino teisa poriborton khlaidi. Rang puisani proti teibo bwkha khibwinai samung tangdi. Abono wngkha borokni kotor. Rang puisa kwrwi khe tabuk duniya o kunu kwrwi. Rang puisa tongkhe se joto kisu tongo nini. Abagwino rang puisa khlainani nangnai, nijini sori, nijini joto kisuno thik tonwino chwng rang puisani proti bo teibo kha ma warnai, hakhe se chwng bwskango teibo unnoti wngnai. A bagwino buini kokno kok ta hindi, bui samanino khunju bai khnakhe tei khunju kaisa bai ri rohordi. Nwng samung bai se nini phunukdi, samung khlai se phunukdi. Kok bai uttor rwnani ta thangdi, torko o ta thangdi. Kok kaisa tongo, sikkito rok torko rwnani thangya murkho bai. Murkho bai torko rwkhe teibo se kotor wngwi thango, abo somadhano thangya. Abono wngkha sikkitoni gurutto. Abagwino kok bai torko rwnani ta thani, samung bai phunukdi borokno. Nwng emon ekjon borok wngwi bachadi, jate bui nono yasi suri kok sama tei sonman rwjakma tei abo hai wngwi bachadi. Haikhe se borokni sonman mannai, borokni hamjakma mannai.